guys, ini kita muter nih di rumahan. Udah mulai segar nih, udah mulai perasaan, udah mulai enak nih, udah mulai gerak-gerak bisa. Cuman ingusnya nih ingusnya masih banyak sekali, batuk. Ya mudah-mudahan kita cari-cari udara segar dulu lah. Ini kita di rumahan, tapi nggak jauh-jauh ya. Ini udah hampir satu putaran ini. Satu putaran ini kurang lebih 800 meter ya. 800 kilometer kan. Bentar lagi nyampe sono. Oke. Dulu guys ya. Ya dulu lah. Nah guys, kita satu putaran lagi ditemanin istri. Ini aduh, udah mulai capek ini. Langsung ya? Pelan-pelan ya. Langsung atau video? Bukan langsung lagi. No, hai. Kita ini ditemanin oleh istri. Suaminya jatuh. Karena suaminya baru pulih. Jadi dia temanin. Hai, ya kan? Hai. Hai. Ngeri dia ngeliat suaminya kalau sakit. Takut capek kalau jalan kayak gini. Jadi tukang pijit. Nah guys, jadi udah sekali belum? Masih sekali lagi itu gimana? Sekali lagi aja. Hah? Ini kita gas. Tadinya kirain saya bisa pergi, mobilnya udah keluarin, tapi nggak bisa. Kita masukkan lagi nih. Hah? Waduh, berat nih. Tapi udahlah, pelan-pelan tapi ya. Oke. Akhirnya kita finish. Ya, kali ini pagi ini kita sudah lewat tempuh. Berarti kalau 2 kali lebih sekitar 1,6. Ya, lumayan lah. Hari ini 1,6, kemarin cuma sekali ya. Ya. Kemarin 800. Ini aja dulu Pak. Nah, Jemuran bentar. udah nggak lapar saya. Lapar ya, udah. Lapar ah. Aduh. Mau jemuran? Udah lah. Hah? Udah. Oke guys, udah nyampe. Main capek. Aduh. Pak dulu. Aduh. Udah dulu guys ya, jangan lupa subscribe guys.